Kemarin sian siapa? Pundil. Iya, itu serem banget lagi dia. Ih, pegilanan gua bener dah. Kalau ada bocahnya kita anin aja ya. Suwe banget, kagetin aja itu dia. Nah, ini dia orangnya. Duduk, Eh, sini, sini dulu. Ngapain lu? Wah. Oh, lu pasti ngomongin gua lu pada berdua ya? Sini, sini, udah duduk dulu. Eh, pantesan kuping gua kayaknya dengung-dengung gimana gitu. Kemarin gua kirain siapa dari belakang, serem banget. Setan lo kalian. Ganti, ganti. Orang gua lagi ngayal, enak-enak. Eh, udah kayak dikeroyok massa gua. Gua lagi nyari pocong, katanya beredar di sini. Yang bener lu. Iya, kemarin bocah-bocah pada mau keliling kampung. Iya, di kampung ini kan katanya lagi viral pocong keliling. Emang di mana-mana kabarnya begitu. Bukan di sini doang. Bukan, di tempat gua juga gitu. Katanya tuh nggak tahu jadi-jadian, nggak tahu beneran tuh pocong. Nah, makanya malam ini kita harus bergerak lagi. Si bingung apaan? Apaan sih? Yang kita lagi omongin. Apaan sih? Ah, itu spray, itu spray. Eh, Pre. itu. Lu lihat, lu perhatiin. Lu perhatiin. Tungguin. Rokok, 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 rokok. Rokok, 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 rokok. Oh, bagaimana nih? Gua bukan jatuh tadi. Bagaimana nih? Gua bukan jatuh lu. Bener kan? Bener, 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 Bener kan lu? Bener kan lu? Kopi, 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 buset deh. Eh, gua gemeteran nih. Udah, tenang, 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 tenang. Pokoknya malam ini kita kerahkan teman-teman kita. Ya masalahnya ini beneran apa emang jadi-jadian? Walau Tadi kita sih takut sih tadi kita. lu lihat kakinya ngambang kagak? Nah, itu gue gua nggak perhatiin. Waduh, lihat kakinya. Gua udah kabur duluan. Tapi gua rasa sih bohong-bohongan itu. Soal gua tadi ada sendalnya dia. Lu bener lu? Iya, Bener lu. Yakin lu? makanya kita usut lagi. Yang benar. Iya. Tapi Korek, korek, korek. mukanya serem banget nih. Iya, beneran kayaknya itu, Cuk. Hah? Bener nggak? Kayaknya sih beneran itu dah. Iya lu. Gua kalau panik rokok gua. Eh, apa? Rokok, rokok, rokok. Apa Apa kita dong? lihat lagi coba? Cuma kita bertiga doang ini. Gimana kalau lu aja? Ya lu aja dah. Gua di sini. Gue juga takut, gue paling dulu kalau gini dah. Lu duluan, Robi, terus gua. Bagaimana gua duluan? Gua juga takut tadi duluan gua kaburnya. Udah. Lu aja, lu. Yaudah, gua setuju. Lu duluan, gua ngopi di sini. Wah, setan lo. Gua juga takut. Wah, kalau kan gini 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 nah. Biar adil, ya, biar adil. Lu duluan, lu kedua, gua belakangan. Kalau nggak gini aja. Gini aja. Nih, Enggak, gua enggak. punya ide lagi gua. Gua. Gimana kalau lu duluan, terus lu, gua di sini. Eh, enggak. Mending gini aja. Gua belakangan, lu duluan. Lu nyusul dia. Boleh, kayak gitu. Heeh. Ya kan? Kayak Aman, ada kan? yang aneh kayaknya nih. Eh, beneran lah. Gua Lu belakangan. belakangan, Ya, lu duluan. gua duluan. Nah, lu nyusul Iya. dia, nyusul lu. Nih, Robi. Boleh juga sih. Ya, Tapi kayak ada yang aneh. enggak juga. Oh, ya, enggak. Lu. Lu, Apa tuh? lu. Bang, lu jangan ngagetin gua dah. Tadi pojoknya di sono, setannya di sono. Lu lihat Lu jangan begitu. Lu lihat. Iya. Bener juga sih Bang dia. Nggak ada. Bohong tuh bocah. Hei, hei. Bang, bang, hei. Ayo, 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 ayo. Kita harus berburu, kita berburu. Nasi. Gua udah punya kekuatan ini. Ayo, ayo, ayo. Nasi, mana nasi? Nasi. Pocong, pocong. Mana sih? Pocong, pocong. Ayo, ayo, ayo. Pocong. Kita samar bocah, kita samar bocah. Pocong. Nggak ada, nggak ada, nggak ada. Ayo, ayo, ayo. Nah, tadi di situ. Udah nggak ada, tadi udah gua usir. Ayo. Mana nasinya? Udah, lu udah ngatur. Pingsan kali lu ya. Ayo, ayo, ayo. Eh, Kita harus sambar bocah. Kita kerahkan semua teman-teman kita. Yuk. ya udah dah. Ayo. Daripada kita bertiga doang. Nah, itu. Ngeri juga kalau bertiga mah. Anon gua mana, Anon? Anon gua mana? Anon gua. Eh, Anon gua di sini. Nah, Ntar kita nyamper bocah lah salah satu lah. Iya. Biar ada temennya, kita jam 3 mulu. Ngeri juga kan. Iya. Eh, Merah gua. Nah, itu merah. Gua merah. Lah, ngapa sih? Mana eh? Gua merah gua. Ayo, gua merah. Ayo. Nggak enak. Lah, gua sendirian dong. Baik, tungguin gua. Kan dari mana itu? Lah, beli. Iya, boleh bagi kali. Gah amat. Pelit amat. Gua lapar 3 hari belum makan. Ya, sih bener. Ini doang baru ketemu Ya, berkah. bagi dua. Enggak ah. Ini aja udut. Jangan pelit-pelit apa? Enakan jadi orang pelit. Enggak ah. Putih putih. Putih Lu putih. ngapa, Bi? Apa itu? Lah, ini lagi apa? Lah, lu main larian, guys. Kan gua tinggal sendiri. Ngapa? Lu ngapa, Dil? Mana bocah? Lu mau berkat. Ngapa lari? Tahu. Gila, pada larian baik nih. Tahu dia main larian besek. Mentang-mentang gua dapet tuh. Iya. Lagi enak ini. Ya lu mana? Pergi dulu ya. Pantesan lu pengen minta basket. Iya, oh ya. Lu kemana? Saya gua balik juga. Gua kesana ya. Jadi ayam. Lah, bocah udah kemana ini sebenarnya ya? Oh, makanya tumben banget ini. Udah kemana ya? Bisa rame jam segini ya? Udah berapa lama kita nunggu di mana? Besok juga rame di mana? Ah, gua mau kencing dulu ah. Rasain lu, gua pada kerjain lu, emang enak lo. Ntar gue pada datang kali. Tungguin aja. Hah? Agak dikit doang. Aduh, capek gua. Aduh, capek gua. Apa? Ah, tadi gua ngeliat putih-putih. Udah apa? Baru. Kain, kain, kain. Lah, pada semua kan semuanya ke rumah ini. Apa dia pada lomba lari kali ya? Tahu. Tadi gua putih-putih di sono. Ternyata bener di kampung kita tuh ada pocong. Gua ngeliat sendiri. Lain kali ya. Lain kali, enggak percaya. Benar. Ada apa itu? Ada juga. Ada kan? Tadi kan gua panggil-panggil lu kagak tahu kan. Iya. Itu gua ngeliat. Kirain lagi ngapain? Ya kan? Kuburan, lari-larian. Ya, ampun dah. Itu medi beneran gua ngeliat itu medi beneran. Cuma kain kali ini. Perasaan doang ya. Iya, perasaan. Oh, Apa lagi? Apa lagi? Enakan lu ninggalin gua pada. Aduh. Beneran gua. Ada putih-putih ya? Ya kan bener kan? Takut gua. Apaan? Apa sih? Apa tuh? Masa pocong kencing? Iya, enggak bohongan nih. Ingkus nih. Ayo, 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 kerobok, kerobok, kerobok. Samperin, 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 samperin. Langsung sikat, sikat. Aduh, lega dari tadi gua nahan kencing nih. Emang dasar si Ake.